Szczęść Boże. Przybywam obecnie z Ukrainy, aby przede wszystkim podziękować Zgromadzeniu Salezjańskiemu, moim współbraciom za to, że nie pozostawili nas w tym takim trudnym czasie takiego egzaminu, prawdopodobnie dla każdego z nas. Na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, że szykujemy się do trudnej zimy. Sytuacja nie stała bardziej taka lekka i spokojna, chyba że w niektórych miejscowościach i dla niektórych też ludzi. Ogólnie nadal mamy wiele potrzebujących, nadal mamy ludzi, którzy przemieszczeni wewnątrz Ukrainy i potrzebują dzisiaj wszelkiego rodzaju wsparcia, zaczynając od zwyczajnego jedzenia, codziennych ciepłych posiłków, jak również kończąc przygotowaniem na trudną zimę, gdzie w niektórych regionach może wcale nie być ani gazu, ani elektryki. A więc w tym celu dzisiaj rozpoczynamy niektóre takie projekty nowe, jak na przykład uruchomienie kolejnej kuchni dla ludzi potrzebujących w Żytomierzu. Też szukamy sposobu, aby każdy ksiądz, każda parafia zabezpieczyła nie tylko samych siebie w ciepło, ale też stworzyli pewny taki obszar, pewne pomieszczenie, w którym mogą się ogrzać też inni ludzie, którzy mogą stać w takiej sytuacji krytycznej. A więc jesteśmy w takim poszukiwaniu środków, aby w tym można było ludziom zaradzić. Mówimy teraz o generatory prądotwórcze, mówimy o kozach, o różnego rodzaju sposobach, żeby się ogrzeć. I nadal oczywiście i na co dzień potrzebne nadal jest jedzenie, bowiem jest dużo ludzi, którzy pozostali bez pracy, którzy są oderwani od swojej własnej ziemi, którzy są teraz uciekinierami od tej strasznej wojny i usiłują sobie poradzić takim w dniu dzisiejszym. No i oczywiście jeszcze raz serdecznie dziękuję za każdą pomoc, za każde wsparcie modlitewne, humanitarne. Naprawdę tego bardzo potrzebujemy i ze swojej strony modlimy się za tych, którzy nam tak dopomagają.